Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo Sobat Literasi, perkenalkan nama saya Julian Saridana Ramadhani dari kelas 11 Farmasi. Saya bersekolah di SMK Nusantara Balerejo, Jalan Raya Balerejo, kilometer 123, Kecamatan Balerejo, Kabupaten Madiun, dengan kode pos 63152. Saya di sini ingin mengikuti lomba duta baca yang diadakan oleh Dinas Perpustakaan dan Kearsipan Kabupaten Madiun. Saya memiliki hobi, yaitu mendengarkan musik, juga membaca seputar novel maupun astronomi. Saya juga memiliki cita-cita, saya ingin menjadi apoteker dan juga seorang penulis profesional. Seperti yang dikatakan oleh Ki Hajar Dewantara, ing ngarsa sung tulodo ing madya mangun karsa tuturi handayani, maupun yang dikatakan oleh Hilmi Yahya, orang yang tidak banyak membaca pasti tidak banyak tahu. Orang yang tidak banyak tahu sangat dekat dengan kebodohan. Dan kebodohan sangat dekat dengan kemiskinan. Hei, apa kamu tahu apa itu literasi? Literasi adalah kemampuan dasar yang harus dimiliki oleh setiap individu, baik dari golongan anak-anak, remaja, maupun dewasa sejak mereka dini. Kemampuan literasi ini berupa kemampuan membaca dan menulis. Kemampuan ini kelak akan digunakan sebagai hal yang bermanfaat dalam kehidupan kita sehari-hari. Literasi dapat diartikan sebagai kemampuan individu dalam mengolah informasi dan pengetahuan untuk kecakapan hidup. Literasi di sekolah sendiri memiliki tujuan, yaitu untuk menumbuhkan budi pekerti peserta didik melalui pembudayaan ekosistem literasi sekolah yang diwujudkan dalam gerakan literasi sekolah. Hai, peranku menjadi pegiat literasi di sekolah. Pancasila erat hubungannya dengan membaca, tetapi banyak yang tidak tahu. Seperti contohnya pada sila pertama, membaca merupakan sebuah kewajiban. Perintah membaca terdapat dalam Quran surat Al-Alaq ayat 1-5 yang terdapat dalam Al-Quran. Di dalam sana terdapat perintah untuk membaca dan agar terhindar dari kebodohan. Untuk sila yang kedua, yaitu kita dapat memilah kata-kata yang baik maupun yang buruk agar tidak menyakiti hati orang lain. Untuk sila ketiga, kita dapat mengontrol emosi kita sehingga tercipta lingkungan yang ceria, rukun, baik, tentram, dan damai. Untuk sila keempat, secara tidak sadar dengan membaca, kita meningkatkan nilai demokrasi kita untuk berbangsa. Dan untuk sila kelima, secara tidak langsung dengan membaca, kita lebih paham akan hukum maupun tindakan-tindakan kriminal yang tidak boleh dilakukan, serta hukum yang berlaku di negara kita sendiri. Oleh karena itu, mari kita membaca untuk cerdaskan bangsa kita. Karena dengan membaca, kamu mengenal dunia, sedangkan dengan menulis, kamu dikenal dunia. Terima kasih. Sekian, salam literasi.